Në kuvendin e djeshëm të tretën në radhazi, Forumi Rinor i Forcave Demokratike Rome zgjodhi udhëtesinë e re. Në kuvendin zgjedhor morën pjesë 61 delegat, të cilët zgjodhën 4 nënkryetar, 2 sekretar, 26 antar të kryesisë, kurse për kryetar u zgjodh Erol Uko, student i mjekësisë, i cili paralajmëron se do të vazhdojë me programin paraprak përmes të cilit do punohet për zgjedhjen e të gjitha problemeve që i kanë Romët. Prioritetit e në mladinët augustivar që vidhe za shto po golema afirmacija në mladinskjo taktif, onos në romskjo narod, su to ashto, da kažem, krajna destinacija bi bilo vrabotuvanje to. Imame poveće problemi od poveće aspekti. Imame problemi od srednoškolci, imame od osnovnite učilišta do deka na fakulteti, te se kako se znaje, deka toa veće prerasnuvame vo akademci, toa go rešavame samite, dovoljko ima potreba, tuka sme da se splotime, da si dademe jedan na drug razum. To nije onoliko koliko što ne ima. Nije se trudime što vo pogoljem broj da ne ima. Zašto je ova, jaz go govaram? Zato što ne je dovoljno samo 30 ili 50 luđe da imame koji što si intelektualci. Podobro bi bilo težina da dostane na 100 ili na poveće. Në kuvendi pranishëm ishte edhe kryetari i kësaj partije, Shaban Saliu, i cili potencoi se nuk është i kënaqur plotësisht me zbatimin, siç e quajti ai të dekadës së romëve. Dekadata na romska zajednica ne ги исполни очекувањата на ромската заедница како и други некои такви акциони планови. Очекуваме декадата на ромска заедница да не заврши со времето кое е извоено овие 10 години, напротив да се продолжи и со силни акциони планови да се инвестира токму во интеграцијата на ромска заедница во сите сфери, во образованието, културата, социјалните прашања, економијата и така натаму. Овој регион Гостивар, Тетово, Кичево, Западна Македонија, нашата политичка партија Демократските сили на ромите е неприкосновена, би сакал да кажам, ние сме силни во овај дел, имаме основни некои прашања во поглед на вработувањата, социјалните, здравствените и така натаму, меѓутоа со помош на поголемите политички партии кои се во коалиција во актуелната влада, очекуваме максимална соработка, максимално внимание да ги надминиме заеднички овие проблеми. Проблемите се присутни и претходно, меѓутоа би сакал да истакнам дека сме чекор напред токму овие последни години. Në kuvendin zgjedhor, pos udhëtesis partijake, prezente ishin edhe partnerët e koalicionit të Forcave Demokratike Rome.